Коло кандашымш июль, русем, тынеш пуртымы кече. Кугужаныш пайремым кугу кӱкшытышты палемдат, но тайни пандемийлан кӧра тудын форматшы вашталтын. Индешымш август марте утларак яндулмы режимым шуйымылан кӧра «Мыйын юмемлан мурем» фестиваль онлайн форматышты лиеш. Православий муры да поэзий фестиваль кок тӱжем латвизымши ийыште икымше гана эртен. Тунам тышкы православный хор-влак гына ушненыт гын, жап эртыме семын светский коллектив-влакат мурым, гимн, кантатым, поэмам йоҥгалтаренат. А тени коллектив-влак ончылгоч видеом войзенат да фестивальыш колтенат. Тидым тоже шонем, что пеш тудо кӱлешан паша тиде. Марий духовный, мошто кузе мурымаште, тиде пеш чот кугу паша полша Марий ӱдыр-влаклан, Марий самырык коллектив-влак, особенно самырык-шамычым ончем да. Нунлан полша тидым сайын келгемдаш, уэмдаш, мо шке шонымаштым вот духовный могычын почаш. Сандене тиде, наверное, пеш шуко муро-влак тыгай ум колаш лиеш, мыланем гын келша. Моем пала кузе вот мо, но шонем, что сам рекулак ее мурат, тиде муром, но нанат тиде келша сандене, тиде фестиваль, что колаш лишь вот Мари коллектив лаком, куда тыршат, качалат, у тагай шилушан мур в лаком, тиде пеш кугу кулюшан шотан мо фестиваль. Мыйын юмемлан мурем республик кӱкшытан фестивальыште шке вийым тергаш шонышы коллектив-влак ий гыч ийыш ешаралтыт. Тушто мурым марлат рушлак йоҥгалтараш лиеш. Иктешлымашым коло кандашымше июльышты ыштат.